Hola, qué alegría que estés aquí. Ya es de noche, el sol se ha ido a dormir y ha llegado el momento de que tú y yo hagamos lo mismo. Acomódate bien en tu cama. Tápate con tu manta favorita. Cierra los ojitos suavemente y respira hondo conmigo. Toma aire por la nariz y suéltalo por la boca, como si soplaras una vela muy despacio. Hoy vamos a jugar a un juego mágico con tu cuerpo. Vamos a imaginar que por un ratito te conviertes en un robot de metal. Un robot fuerte, rígido y un poco tenso por todo lo que has jugado hoy. Pero no te preocupes, porque poco a poco vamos a convertir a ese robot en un muñeco de trapo muy blandito y relajado. ¿Estás preparado? Vamos a empezar por tus manos y tus brazos. Imagina que eres un robot y tienes que exprimir dos limones muy duros, uno en cada mano. Aprieta los puños. Aprieta fuerte, fuerte. Nota cómo se ponen duros tus brazos de robot. Un poco más fuerte. Y suelta. Suelta los limones. Deja que tus manos se abran y caigan pesadas sobre la cama. Uf, qué gusto. Siente cómo tus brazos se vuelven blanditos como los de un muñeco de trapo. Ahora vamos con tus hombros y tu cuello. Imagina que eres una tortuga robot y viene en peligro. Esconde la cabeza. Sube los hombros hacia tus orejas. Encógete. Pon el cuello duro, duro. Aguanta ahí como un robot tenso. Y relaja. Baja los hombros. Deja que tu cuello descanse suavemente sobre la almohada. Siente cómo esa tensión desaparece y te hundes un poquito más en tu cama blandita.
Le toca a tu cara. Imagina que se te ha posado una mosca muy pesada en la nariz de tu cara de robot. Intenta espantarla sin usar las manos. Arruga la nariz. Aprieta los ojos muy fuerte. Aprieta los labios. Pon la cara muy, muy arrugada. Aprieta. Y suelta. La mosca se ha ido. Deja que tu frente se alise, que tus ojos descansen cerrados y que tu boca se quede un poquito entreabierta, muy relajada. Tu cara ahora es suave, tranquila y feliz. Vamos a por tu barriga. Imagina que viene un elefantito a pisarte la barriga. Ponla dura como un escudo de metal. Aprieta los músculos de la tripa. Haz que tu barriga sea un muro de robot. Fuerte. Aguanta. Y relaja. El elefantito ya ha pasado. Deja que tu barriga se infle y se desinfle suavemente con tu respiración. Sube y baja. Qué suave y blandita está ahora. Por último, tus piernas y tus pies. Imagina que eres un robot pisando un suelo de barro muy duro. Aprieta los dedos de los pies hacia abajo. Pon las piernas tensas, rígidas y duras como dos palos de metal. Aprieta fuerte contra el colchón. Y suelta. Deja de hacer fuerza. Siente cómo tus piernas se vuelven pesadas, muy pesadas, como si estuvieran hechas de algodón. Tus pies caen hacia los lados, completamente relajados. Lo has hecho genial. Ya no queda nada del robot. Todo tu cuerpo, desde la punta de los dedos de los pies hasta la cabeza, está relajado como un muñeco de trapo. Suave, calentito
muñeco de trapo suave y tranquilo, vamos a bajar juntos 5 escalones de nubes. Con cada escalón que bajemos, te sentirás más y más dormido. 5. Tu cuerpo pesa mucho. Te hundes un poquito más en tu cama blandita. 4. Tus ojitos pesan. Están cerrados y muy cómodos. Ya no quieren abrirse. 3. Estás muy tranquilo, muy seguro, respirando muy suave. 2. Casi dormido. La mente en paz. Todo está bien. 1. Profundamente dormido. Dulces sueños. Buenas noches.